Oke guys, kita sekarang sudah berada di SPBU Bireun bersama rombongan studi tour pemuda Gampong Tanjong Reubee go to Takengon. Ya, bertemu muda. Apa itu puan ni roh ai B. Ai B ni. Dia hendak le motor ni. Yang motoran, yang bahaya nan. Adalah kapunya. Kurang yang jap le lah. Apa dua le. Ya, bersama Bang Faisal. Oke guys, ini kawan-kawan semua dari Kampung Aceh. Jangan lupa subscribe. Oke guys, jangan lupa subscribe ya. Jangan lupa subscribe. Mas, kenapa tutup muka mas? Ah, mas ini. Kenapa ditutup mas? YouTuber. Entar. Oke guys, cukup sampai di sini saja. Thôi bro đã cài lên vì tập quán, cái đó nó để trả tập quán. Oke guys, sekarang sebentar lagi kita mau berangkat ke tempat wisata. Ini lagi ngumpul-ngumpul. Gerak cepat. Geng. Nyan kambing, kambing 2 ekor, yan, kambing mau disembelih. Hai Mas Sunzi, tak ada kambing, oh, minta ampun le. Hai. Hei, ada. Nyo boy buat YouTube you oh, we kah jelek-jelek dah. YouTube Bato. Driver ojek. Driver pangkalan. Nyo je. Abdul Somad. Subscribe. Mandu subscribe. Dia nak gaji tengok meng dia. Kau bukan pil kok long oh. Wardi. Ya. Hai kau ajak lo mau kena berangkat oh. Hai ke berangkat bang. Ada. Oh ada mari berangkat dah. Uno datang kamu ya.
Adam, Pengan, Abun. Geng. Geng, jangan buat YouTube juga. Jangan lupa subscribe. Pemuda. Mat, nak subscribe YouTube belum mah? Nak subscribe? Patu Yuna. Jangan tu pay buat YouTube je. Oke guys, ni sudah berkumpul peti apa-apa ni. Ni si Bosnia. Si Bosnia. Apa acara ni? Hai pun nak naik. God begadang. Kata indah. Bandung dong. Beramai. Bandung. Absido lah meh. Anak film. Bukan film tu.